Сбербанкы эксперттӕ фембӕлдысты республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттимӕ, базонгӕ сӕ кодтой банчы нымӕцон сервистимӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у регионы адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, социалон ӕмӕ экономикон къабӕзты, стӕй инфраструктурон фарстатӕ райхалын. Зӕгъӕм, проект «Умный и безопасный город» руаджы цӕрджыты курдиӕттӕ нысангонд ӕмӕ хӕстгонд куыд цӕудзысты, уымӕ системӕйы цӕст дардзӕн. Сберздоровье платформӕты та райсӕн ис медицинон лӕггӕдтӕ. Дохтырмӕ рагагъоммӕ хи ныффыссын, консультаци онлайн хуызы райсын, дохтырмӕ хӕдзармӕ фӕдзурын. Ныртӕккӕ платформӕйы пайдагӕнджытӕ сты 7 милуан адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы 10 регионӕй. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй банк регионты нырыккон технологитимӕ кӕй зонгӕ кӕны, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Эффективность развития и социальной сферы, и экономики в целом в очень большой степени зависит именно от цифровизации. И вот такие подходы совместные Сбербанка, органов исполнительной власти позволят нам все эти, скажем так, глобальные задачи решить. А самое главное, общая задача власти, бизнеса – это повышение качества жизни, образования, здравоохранения, ну и, конечно же, занятость. Я думаю, вот такой живой разговор, такой диалог, проникновение в новые методы, подходы к ведению процессов позволят нам динамично развиваться.